الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. صدق الله العظيم. Yá baade añí hás goríyore aijja añár message óilde Doctor Muhammad Yunus sáb, Prime Minister of Bangladesh. Añí hás goríyore onor hañsé bicí acá edde umid loiyóre e hotágan, e message cán di façáir. Añí óilam de Mufti Abu Huzaifa, ehón filhál alhamdulillah Afganistanor mazé así. Te añí onor hañsé bicí perecán óiyore, ocánti óiyore, fura koumor torfóttun onor hañsé message cán di façáir. Ki buli hoilé, añárar ziba Abu Ammar Ataullah Jununi sábore onorar ziyólor mazé, ehón onorar nozorbondir mazé keid goríyore raikkón. Toi hás goríyore ibá óilde honó uggúa terrorist no, ibá honó golot manúic no, ibá honó hóraf manúic no. Ibáye Arkanor zominor mazé añárar Rohingya mozlum ókkol musolmanore kotole am goijjé, zalim ókkole nizor maa boinaindore, nizor jowan báiyaindor muúntun, nizor fuaindor muúntun nizor maare rep goijjé, nizor jowan báiyor muúntun jowan boinore rep goijjé, nizor bafor muúntun nizor zérfor rep goijjé. Yá baade gura gura masum bacca ókkolore kotol goijjé, zehár diyé, oinot zolaiyé, héndilla guli maijjé, suri maijjé. Yahá tak ke Amerikaye bar bar jenosaidor elan goijjé, Rohingya musolman ónore jenosaid gorá giyén hoiyóre duniyaye elan goijjé. Te étolla ibáye Arkan zominor mazé musolmanor hókolla, koumor hókolla, koumor bodolalla buliyóre ba mojbur óiyore ibá zolor rastare ektiyar goijjé dé. Te étolla añí hás goríyore Doctor Yunus sábore bicí normir sáñte muadabana request gorír, one añárar tamam Rohingyar acá edde umid Abu Ammar Jununi sábore joldittún joldi release goríba buli añára acá gorí. One kissú maincé onoré zodi íbar mukálef kissú hotábattára hoileyó, one uggúa Prime Minister hísabe onottún hók bone hámaka hákikot ziyán asé, yíanoré talac goríyore, yíanor sóhigán one tehkik goríyore, joldittún joldi sóhi fáisala goríyore, Abu Ammar Jununi sábore one rihá goríba buli añára acá gorír. Ibá óilde uggúa koumor umid, koumor acá, koumor rasta. Toi ibáre one ziyólor mazé rakón mani fura Rohingya koumore ziyólor mazé bañdí aijjó fán. Kiyólla fura Rohingya koum adá óigiyoi, ehón dorbodor óigiyoi, ehón sahara arai félaiye. Toi ibá uggúa sahara accíl koumolla, ehón koum adá óigiyoi. Étolla ude zalimore modot gorón, zalimore hátiyar don, zalimore endilla fouj don, yián modot no, bolke zalime zulum gorer, yá baade zulumor hélaf zodi honó uggúa maincé abas utáiye dé óile, abas tuille dé óile, íbaré zodi one zodi nozorbondi raikkó dé óile, keid gorí raikkó dé óile, yiáno zalimor modot gorá. Étolla one añárattún bare bicí behétor buzón de héçe utor, te hás gorí añí ebbar onor hañsé bicí normir sáñte muadabana aros gorír, one hás gorí añárar Ataullah sábore joldittún joldi sóhi honó ekkán bisar goríyore joldittún joldi release gorí diba buli acá gorír. Allah taala añára beggúnore sóhi buzíyore amol goríbolla, ahérator fikir dilor mazé rakíbolla Allah beggúnore toufik ata formok. Añár hotá yián eddúr loiyóre añí céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.